Walaupun urang tu kuliknyo itam pakek, bulunyo kasa-kasa, mukonyo diempok durian. Lai tahu ibu muko urang diempok durian? Lai, tabuak-tabuak muko tu, di kampuang ambo capuak namonyo. Siko namonyo? Capuak yo. Ha. Tapi barabuik jo urang mancari bini urang capuak tu. Bab itu, nyo guru. Ado pantunnyo di urang nan mancari bini ko. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, bakita jalan ka Siteba. Bialah agak capuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Ha, ado pantun. Tu banyak di Padang. Jadi, kalau capuak awak barusaho lah jadi guru. Lai tadanga di ibu tu.